Ni 35-godišnjem Ivanu T. nikada neće biti jasno kako je dospeo ovde. Izgleda da je u pijanom stanju promašio pešačku stazu na putu do kuće i popeo se na 7 metara visok luk Savskog mosta. Tu je i zaspao. Začuđeni prolaznici koji su posmatrali nesvakidašnji prizor odmah su pozvali policiju i vatrogasce. Ni sirene hitnih službi, ni dovikivanje okupljenih građana nije probudilo mladića usnulog na konstrukciji mosta oko 20 metara iznad reke. Napon na tramvajskoj mreži je isključen, a saobraćaj je obustavljen. Vatrogasci su se popeli do mladića koji je dalje bio u mirnom snu. Na reci su dežurali patrolni čamci, a vatrogasci su Ivanu T. stavili zaštitne pojaseve kako se ne bi tokom buđenja uplašio i pao kada ih ugleda. Tek kada su počeli da ga spuštaju, mladić se probudio. Čim su mu objasnili gde su ga zatekli, poraspoložio se, zahvalio vatrogascima i pozdravio okupljene građane. Ti si javio da je pušti struju? Jel je ta?